күндү нэһилиэкпит олохтоохторо! Бары билэрбит курдук, 2021 сыл биһиги улууспутугар сахаттан бастакы Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов 100 сылынан Герой сылынан биллэриллибитэ. Ол чэрчитинэн нэһилиэкпитигэр Герой Попов совхоз Төхтүр отделениета диэн ол кэмҥэ үлэлээн ааспыт дьоммут аатын үйэтитэр сыаллаах кинигэ таһааттарар баҕа санаалаахпыт. Онон күндү дьоммут-сэргэбит, ол кэмнэргэ үлэлээбит сылларгытын, дьоҥҥутун, үөлээннээхтэргитин, күндү төрөппүттэргитин ахтан-санаан ахтыыларгытын күүтэбит. Ону тэҥэ биһиги совхозка үлэлээбит дьоммутун кытта кэпсэтэн, устан, ахтан санаан ааһыаххайын диэн биэриини саҕалыыбыт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, бэтэрээнэ, Дьаҥхаары нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, сыана бэтэрээнэ Николай Петрович Романов. Николай Петрович, бүгүн биһиги ыҥырыыбытын ылынан ыалдьыттыы кэлбиккэр махтанабын уонна кэпсэтиибитин саҕалыахха. Дьэ, эһиги бастаан тута оскуола кэннэ совхозка үлэҕэ таҕыстыгыт. Ити хас сыллаахха этэй? Ити 70 сыллаахха биһи Дьохтор орто оскуолатын күүрбэ буолан бүтэрбиппит. Ол хаҕанааҕы оҕолор курдуктан оскуола производство үрдүк үөрэх диэн оччолорго Дебиэнэн оҕо барыта үлэлии таххарыта холкуоска. Ол сэрситинэттэн мин төрөөбүт бу Төхтүрбэр отделение тракториһынан үлэлии таххыбытым. Оскуоланы бүтэрэрбэр туох сельский механизатор диэн права ылбытым тракториведениеҕа. Ол правабынан таххан сразу тракториста үлэлээн киирэн барбытым. Аха, онно эйиҥ кытта тэҥҥэ кимнээх үлэлии таххыбыттарай, наставниктарга кимнээх этилэрий? Биһи оттон оскуола үбэ оҕолон бүтэрбиппит. Мин бииргэ үөрэммит оҕолорунтан бары кэритэ хоппоска таххыппыт Полура Теполускай Алексей Петрович, Кирилловский Василий Викторович бары инник тутуспутунан уонна кыргыттар эмиэ Долооҥҥо фермаҕа ыанньыксыттаабыттара. Мин буоллаҕына диэти эппитим курдук тракторынан сир оҥоруутугар, от тиэйиитигэр, от-мас тиэйиитигэр үлэлээн. Үлэҕин саҕалаабытын. Дьэ ол сылдьан 1978 сыллаахтан, 17 сыллаахха диэри хортуоппуй звенотун салайдын дии. Ити звеноҕар кимнээх үлэлээбиттэрэй? Итиҥҥэттэн 78 сыллаахтан хортуоппуй звенотун салайбытым. Онно бастаан бу Баҕаччах диэн баана аҕа оҕолонон онно үлэлээппит. Онтон кэнники Маандайга тиийэммит үлэлээппит. Онно мин звеноҕа бастаан бэйэм быраатым Иннокентий Петрович үлэлээбитэ, Полоскай Николай Петрович үлэлээбиттэрэ. Онтон ким Таргукин Сиэнньэ, Тэтиди Бурнашов Петр буолан үлэлээппит подвалынан утуойбутун манна подвалга аҕалан угар этибит. Оччолорго оттон совхоз киһитэ биир дохтур отделение кэлэ хас мин 103 гааҕа сылдьыбытым муҥутаан. Онтон Сой Валентин диэн манна эмиэ Төхтүргэ Төхтүр бааһыналарынан үлэлээбитэ. Уонна итин эмээхэттэр үлэлээбиттэрэ. Ярославкина Настаа, Искревина Александра диэн үлэлээбиттэр кинилэр. Төһө үүнүүнү ылар этигитий? Кинилэртэн бастаан Аҥ оҥоһуллуу бааһыналар иһин буоламмыт наһаа муҥутаан 105 гааттан 105 центнер ылбытым. Ити маандай Иван үлэлиһидьэн Оттопуйга 78 сыллаахтан 87 сыллаахха үлэлээбитим. Онтон дьэ бурдук звенотугар баран дьэ эдэр иччимнээх үлэһит киһини бурдук звенотугар ыҥыраллар. Ити эмиэ хайдах хаҕаламмытай? Ити буоллаҕына Дьэ мин саҥа үлэлээн оччолорго райком первый секретаря Тимофеев Иван Гаврильевич дьэ бэйэтинэн кэлэн туохтаан аҕалаабыт этим Маандайга. Онно совхоз директора Винокуров Иван Егорович этэ. Онтон 87 сыллаах ити Шөйбаазык үлэлии сырыттахпына бу манна Төхтүр отделение оччолорго Яковлев Егор Васильевич диэн оҕонньор таххан үлэлии сылдьар этэ. Туох туора солбуйааччы министрин диэн кэпсииллэрин естественно бастаан хааллар этим. Ол оҕонньор кэлэн хаайбыта. Биир үтүө күн Маандайга үчүгэй баадык үлэлииртэхпинэ, дьэ миэхэ үлэһитинэн кэл, К-700 тыраахтырга тракторист наада. Индия мин өө дьэ Егор Васильевич бырастыы бу таптаан үлэлээбит хоттугуйбар үлэлиибин барбаппын диэн бастаан кыккыраччы аккаастаан ыыппытым. Онтон оҕонньорум дьэ толкуйдан диэн баран барбыта. Онтон өр буолбатаҕа эмиэ иккиһин тиийэн кэлбитэ. Иккиһин кэлэн ол хайаан да олох идиэрдии настройкалаах эбит быһылаат. Хаайан хаайан те ол права буолун диэппэр ээ ол права диэн туох буолбатах. Чөрөкчөй үөрэттэрэ ыытыам. Муспутуга ону праваны ылыахпыт. Ону миэхэ үлэлии кэл диэн. Эмиэ хаайан хаайан онно дьэ онно дьэ эмиэ барабын диэбэтэҕим. Хотугуйбар үлэлиибин диэммин. Онтон дьэ үсүһүн кэлбитэ. Үчүгэй кэлэммэр дьэ бу оҕонньор арахсыа суох диэммин. Аны бурдукка ким Баайсап үлэ казнаабыта уордьан кыбыр Баайсап Алексей Николаевич мин иннибин үлэлии сылдьыбыт этэ. Онтон холкуос дирекцията этэ үбэлэспиттэрэ буолла. Алексей Николаевич мин оннубар звеневод оҥорбуттара Хоттокуйга. Миигин булан ол Чурапчыга 5 ыйга үөрэтэ ыыппыттара. Ити 87 сыллаахха. Онтон 87 сыллаахха тиийэммит 5 ый үөрэнэн, дьэ КМС тракторга права ылан, онтон ыла дьэ ити бурдук звенотугар үлэлээн барбытым. Улуу хасыыр да эрдэттэн хойукка диэри үлэлииргит буолуо. Саас күһүн бааһынаҕа үлэ бөҕө буолар буоллаа дии. Хайдах дьэ былааннаахтык үлэлиир этигит? Оннук бөҕө буолар. Урут бэйэҕит билээт сос куоталаһыы диэн бөҕө буолара, туох да олох наар куоталаһыыны эккирэтэн. Онтон кыһынын от-мас сиэтигэр үлэлиибит. Айылым буотун мин кыһын эрдэттэн олунньу ыйтан тохсунньу бүтүүтэ олунньу ыйтан уже бааһынабар тиийэн хаар типтеритэ диэн үлэ баар этэ чулуга хаар сиҥэтиитэ. Ону үлэлээммин кыһынын оннук үлэлээн то саас ыһыыга этэ Егор Васильевич диэн дьахайда бу Онно билсэн-көрсөн, бастаан саллар этим дьэ учуонай үһүн үһү диэбиттэригэр. Онтон билсэн-көрсөн үлэлээн барбыппыт олох борустуой баҕайы дьиннээх саха олох сир үлэтэ диэн баран олох муннукка таабыт оҕонньор кини быһыылаабыт этэ. Ити үлэлээбитим тоҕо эрэ кэнники толкуйдаатахпын оннук олох сиргэ ийэлии сыһыаннаата диэн үөрэтэр танаар. Ону олох сирэйэн төһөнөн үчүгэйдик таптыыгын, оччонон эйиэхэ биэриэ диэн куруутун этэр этэ. Оттон кини этиитинэн наставник курдук илдьибитэ кини бэйэтэ. Мин буола биригэдьиир курдук илдьибитим. Үлэлиир тракторга. Оннук. Онтон билигин санаатахха, холобур, наар сири кытта үлэлээбит дьон, уопуттаах киһи туох секретэ диэххэ дуу, туох наадан ити үрдүк үүнүүнү ыларга сири кытта үлэлииргэ? Итингэ буолаттан Егор Васильевич наар этэр этэ. Сааскы сиик диэн бу главный диир этэ. Ааскы сииги үчүгэйдик тутустун, үүнүү баар диэн кини этэр этэ. Ону туохтааммын мин тите эппитим курдук хаарын эрдэ чиҥэтэн Оннук үлэни ыытар этим. Ону то саас сиигин, главное сииги куоттарбакка дьэ олох двухполка диэн систиэмэнэн үлэлиир этибит оччолорго. 300 бэйэн гааны ыһабыт, 300 бэйэн гааны паардыыбыт. Онно ити ыһыыбытын дьэ сиикпитин куоттарымаары олох түүннэри-күнүстэри үлэ-үлэ. Онно уолаттарым, үлэлээбит уолаттарым олох мин эппиппин чуолка толорон, бары оннук үчүгэй баазык биир киһи курдук үлэлээбиппит. Ол быыһыгар дьиэ-уот, хаһаайыстыба. Ол быыһыгар дьиэ-уот, хаһаайыстыба бөҕө, сүөһү бөҕөтө. Ити этэн аһарбытын курдук, сүүрбэһис үйэ рекосмена бэлиэ хаһаайына буолаҕын. Ити туһунан кэпсэтиэххэ эрэ. Хайдах, ханнык быһыыга, ханна, туох ситиһиилэргин иһин туттарбыттарай? Ити оттон ситиһиим диэн дьиҥинэн Обычный үлэ курдук үлэлии сыртахпыт диибин. Ол ситиһиэхпит эрэ диэн оннук толкуй суоҕа чолорго. Онтон 90 сыллаах ати ол рекорднай үүнүүнү ылаһырба андьаха үлэлээппит. Уолаттарым олох молодецтык үлэлээбиттэрэ. Оттон кистэлэҥэ диэн киһи бу диэн туга этиэй? Ити эппитим курдук хаары сиҥэтээн, сиигин куоттарымыахха наада. Уонна бааһынаны үчүгэйдик көрүөххэ наада, күрүөтүн оҥоруохха наада, сүөһүгэ тэбистэримиэххэ наада. Итирдик оттон обычнай үлэ курдук үлэлээ. Онто ити Егор Васильевич Яковлев туһунан өссө ахтан санаан аастахха Кини буоллаҕыттан ити эппитим курдук наһаа боростуой кэпсэттэххэ үчүгэй баҕайы оҕонньор этэ. Кини оттон бастаан Мин мөккүһэр этим. Онтон уолаттар улаатан күнүс маннык обычнай эбиэт кэмигэр иһин ыһыыга үлэлии сылдьаммыттан мөккүһэбит, эбиэттии олорон. Ону мөккүһээччи санаан мин уолаттарым олох тугу да саҥарбаттар, бары куттанан олорон оҕонньорум табааҕын тарда олорон хаһытыыр. Дьэ би уолаттар тоҕо ньимийэн баран олороҕутуй бу Ньукулай курдук этиһиэххитин бу идеялар тахалар инник этиһииттэн иин диэн уолаттарыгар туохтуур. Онтон мин бэйэтэ басым дьэ тугу гынаарын но это кэнники билсиһэн баран буолла дии. Олох биир туох кутубалаабыппыт. Бэйэн кириэһэлэни һылытаханна олорбуккунуй. Эрдэ тоҕо таххыбатаххыный манна. Биир уонча сыл, сүүрбэччэ сыл манна таххан Биһини үөрэппит, сир үлэтигэр үөрэппитин эбитэ буоллар, биһи өссө үрдүк ситиһиини иһитиэ этибит диэммит кинини кытта аахсабын. Ону иһин кырдьыгын таба этиттэр быһалаах хаҥарбат, оннук хаҥарбат, оннук төлүүлээн хапсаан. Ити билиэни хаһан хайда быһыыга майгы? Ити буоллаҕына 2 тыһыынча сыллаахха буолла ити үйэ бүтүүтэ диэн. Аны ити үбүөс үйэ Чулуу үлэһиттэрэ диэн манна республикаҕа чиэстээбиттэр этэ. 14 киһини граннартан Министерство сельского хозяйства чиэстээбиттэрэ. Онно биһи бу Төхтүр администрация Саарын Павел Петровичтыын киирэммит онно наҕарааданы тутан таххыбыппыт. Бу баар утуйан бу рекордсмен диэн туттарбыттара. Биллэн турар ити барыта биир күннээх үлэ буолбатах, элбэх сыла, сыллаах, сыралаах, дьаныардаах үлэ түмүгэ буолар. Бу билигин эмиэ үлэлии турар саҥа оскуола тутуутугар эмиэ улахан кылааккын киллэрбитин, үлэлээҥҥин. Ол туһунан баһаалыста. Уонна оскуолаҕа үлэлээбит кэмнэрин туһунан сырдат эрэ. Мин 2004 сыллаахха бу 2004 сыллаахха оскуолабыт умайан хаалбыт дии. Ону билэҕит, онно 2004 сыллаахха ити хаҥа таас оскуолабыт үлэтигэр бастаан тракторынан үлэлээбитим. 2000 Түөккэ Су-98 ити Романов Александр Афанасьевич тугуна үлэлэппитэ. Оннуттан бу оскуола 5 ыйынан оҥорон бүтэрбиппит. Хаас саҕалаан баран күһүн 1 сентября үлэҕэ киирбитэ. Ити итингэ үлэлээбитим. Онтон 2 4 сылтан инструктор по вождению диэн оскуола директора Попов Николай Федосеевич бирикээс таһааран оннук үлэлээбитим. Китигинчэ 9 сылга дылы оннук үлэлээбитим. Онтон аҕа директор Сашков Алексей Анатольевич кэлбитэ. Кини кэлэн миин сразу совхоз буолаҕын да диэн соһутан. Онтон ыла 2 бу уурайахпыт 2 19 сылга дылы совхоһунан үлэлээтим оскуолаҕа. Тиҥэттэн оскуола материально-техническэй базата хайдырыата иһин бэйэм көмүс көлөһөммүн киллэрдим дии саныыбын. Инньэ сопхуос үлэтиттэн бэйэҕит билэр буолаххыт. Николай Петрович, үлэни таһынан эн нэһилиэк общественнай олоҕор эмиэ активнайдык кыттаргын билэбит. Спорт буоллун, культура буоллун. Чэ, спортан саҕалыахха. Саахымакка, дуобакка оонньуургун билэбит. Ити оскуола эрдэхтэн оонньуугун да? Мин ити дома курдук курдук оскуола эрдэхтэн оскуола дьэмин кытта оонньуур этим. Үһүс кылаас дома оонньуутугар уопсайынан миигин үһүс кылааска Егоров Ефим Трофимович диэн оҕонньор баар этэ. Начальник кылааска биһини үөрэппитэ. Бу оҕонньор үөрэппитэ миигин дома хаамыытыгар бастакы хаамыыларга. Ону дьэ Оччолорго ол оннук оҕонньоттор бу дэриэбинэҕэ үс-түөрт оҕонньор баар этэ. Инник дуоматынан, хаакыматынан кэлсэ сылдьан Степанов Михаил Матвеевич, кини Саарын Павел Иванович курдук оҕонньоттор дьэ кэлсэ сылдьан дуомата оонньууллар этэ дэриэбинэҕэ. Ол оҕонньоттор оттон теория диэн оччолорго суох буолла оҕонньотторго. Ону ол учууталым түөрт киһини, кэнники түөрт киһини хаамтарбат, хаамаары гыннахпына кэлэн кэтэххэ охсор. Ону маны хайта буолбут киһигиний бу, маны астын да киһим дуоматтыыр буоллаа дии диэн, наар оннук аҕыс киһинэн оонньотор этэ. Ону сылгы хаҥа оонньуур оҕо билбэт, учууталын тылын истэр буолар. Дьэ оннук үөрэммитим дуомакка бастаан. Онтон кэнники ити оскуоланы бүтэрэн баран, оскуола диэн Улуус күрэхтэһиитэ эмиэ кыттар этим. Биирдэ табаҕа тиийэммин, хаһыс кылааска этэ, алтыс кылааска этэ, үһүс миэстэ буолан, эмиэ үөрэн-көтөн кэлэн турардаахпын. Ити хас буола 65 сыллаах буолла да. Ити диэки быһыылаах. Онтон кыратык бырахпытым. Оскуоланы бүтэрэн үлэттэн ордон кыайан. Онтон эмиэ кыттан киирэн барбытым. Бу дэриэбинэ күрэхтэһиилэригэр, бу Герой Попов спартакиадатыгар, улуустан күрэхтэһиилэргэ кыттар буолан барбытым. Уонна ити 95 сыллаах этэ дуу, спорт маастара кандидат нуорматын толорон, онтон ыла билигин бу бырахпаппын думаппын оонньуу иитэн билигин Ити эмиэ хайҕаллаах суол буолар. Оннотон ити этэн аһарбыт курдук герой билигин этэн аһардын дии. Итини эмиэ тугу сырдатыаҥ этэй, тугу кэпсиэҥ этэй? Герой бирииһэ ити биһэ сыл аайы буолар. Бу улууска биһэр туохха быһылаара Герой Попов бирииһэ диэн. Ол ыытыллар. Ону түн сыл аайы кыттабын. Төһө күүһүм кыайарына. Үчүгэй бөҕө буолан спартакиада ыытыллара. Манна эдэр да ыччакка үчүгэй. Биһиэхэ билигин сааһырбыт да дьоҥҥо бириэмэ атаарар курдук буолан хаалбыт. Тахсан оонньуур. Ырыаһыт быһыытынан эмиэ билэбин. И Владимир Васильевич Кузьмин тэрийбит Омурхан диэн эр дьон ансаамбылыгар ыллыыгыт. Соҕуруунан-хотунан араас конкурстарга кыттан лауреат, дипломан үрдүк аатын ылары ситиспиккит. Дьэ ити туһунан баһаалыста эмиэ кыратык биһиэхэ билсиилэриэн Ити ити буоллаҕына эмиэ остуоруйалаах туох хас сыллаах ити Омурхан 95 сыллаах тэриллибитэ. Мин былааны 2099 сыллаах кудаҕаскара киирбитим Омурхаҥҥа. Ол киирэрбэр диэн эмиэ кэргэним кулуупка үлэлиир этэ. Валентина Валентина Ивановна. Аны былаана туох тэрилтэлэринэн кэнсиэр буолар этэ. Ону оскуола тугу диэн эт түөлбэлэринэн этэ дуу. Кэнсиэр буолар да, короче, онно ыллыыр турдахпына это Александра Васильевна кулуп. Маамата баар эбит. Ол ыллыы турдахпына бу кытыыга турар биир киһи куолаһын эрэ өйдөөн иһиттим уонна аалар истибэтим диэн кэпсээбит. Ону Александр Ивановна мин кэргэммэр этэр буолла дии. Николай Петрович куолаһын эрэ истибит үһү. Ону давай Николай Петровы хаайаҥҥын омурҕаҥҥа киллэр диэбитэ. Нигинэн мин ыллыыр туох соччо этэ. Урут үлэттэн ордон ыллыы диэн ыллаабаппылай. Онтон чэ бэх эмээхиным хаайда хаай буолла. Омурҕаҥҥа киирэҥҥин боруобалаан ыллаан көрбөккүн дуо диэн. Онтон бэх кырдьыктын боруобалаан табыллыбатаҕына түбүрдэхтэрэ кэлиэм була диэн тиэммин биир киһи репетиция ырыттым. Оттон Владимир Васильевич онтон онтон ылача ыллаан киирэн барбытым. Итинтэ. Онтон сайдан ыллаан тахсан истэҕэ дии. Оннотон биһи улууска эмиэ биир улахан тэрээһин баар. Культура уонна спорт эстафетата сылын аайы ыытыллар. Онно эмиэ эн сылын аайы кыттаҕын. Дьэ ол туһунан эмиэ кэпсээ. Оттон бу культура эстафетата диэн эмиэ бу улуус биһэр улууска буолар буолаах дии. Иннеттэн төһө күүһүм кыайарын эмиэ кыттабын, кытта сатыыбын. Ансаамбылынан да ыллааһыҥҥа, хуорга даҕаны. Хас сыллаахтан кыттыбытыҥ буолуой? Ол дьоно точно этэр кыам суох. Ырааттаҕа дии кыттыбытым. Ырыанан? Ветеран, сыана ветераны диэн знак туттарбыттара. Туттарбыттара. Диэн хас да ыллаатым буолла. Уонна түмүккэр билиҥҥи эдэр ыччакка, эдэр көлүөнэҕэ эн баҕа санааҥ? Баҕа санаам оттон эдэр ыччат бу билигин наһаа туохха охтон хаалла дии диибин. Компьютер, Телефон. телефон, өйдөххүнэ тутаммаа дьылларыныттан баҕарыам этэ бары Аҥа оттон олох билиҥҥи оҕо олох аҥа олох хайдыытынан баран иһэллэригэр онтон бу доруобуйаны үчүгэй үөрэҕи үчүгэйдик үөрэхтээх дьон буолуохтарын наада үлэһит дьон буола улаатыахтарын наада. Николай Петрович бүгүҥҥү интэриэһинэй кэпсээниин эйиэхэ махтанабын уонна чэгиэн-чэбдик, кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Бу курдук үлэни, спорту, ырыаны өрө туппут Николай Петрович Романовы кытта сэһэргэһиибитин түмүктүүбүт. Күндү көрөөччүлэрбит аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.